Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Muduze ibiganza duhane bwakeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana nihabwe icyubahiro. Yatugiriye neza, aratuzigamye, iraturinda, turindira ubugingo, turindira imiryango, turindira igihugu, ibarindira na bya bindi byose ntiriwe ndadondagura ariko ibereye amashimwe gusa. Amen. Haleluya. Imbere yuko dusoma ijambo ry'Imana, naje nagomba nakira abashitsi. Imana ishimwe cyane. Mu bisanzwe mu ngoro y'Imana nta mushitsi abamwo, twese tuba tuje mu ngoro kwa data. Umugabo ari ubwa mbere usanze habera bateraniye, ni byiza ko bakwiyegereza bakakwakira muri rwa rukundo ijambo ry'Imana ridusaba. Imana ishimwe cyane. Rero uwabakiriye ubwa mbere hari icyo atabakoreye, kuko ngaha iyo tukwakiriye turanakugabira, ntugende uko. Imana ishimwe cyane. Amen. Titwokwakira ngo ugende uko, twama dufise ingabirano duca dutanga. Rero ntuhave witega birebire, burya icyo tukugabira niyo ntebe wicayeko. Amen. Kandi ikiri duca tugufasha ntibirigura yitahana, tuyigumiza tuzokubwirira umuntu azarayicunga, anayiguhanagurira umunsi ugarutse usanga imeze neza. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Rero hariho abungere mutabona, Bishop Mathias Rubona sehari yagiye mu gihugu cy'Ubuganda ku rubanza. Hariho na Pastor Binyonyo ari mu ntara za ruguru, nico gituma mutabona ngaha. Imana ishimwe cyane. Amen. Rero dushima Imana kuno munsi ugeze, tugiviza akanyota ho kwiyumvira kuzoba mu ijuru. Imana ishimwe cyane. Iyo witegereje ibintu biriko birabera muri iyi si, mu bisanzwe iyi si hari igihe wibaza uti mu bimenyetso Yesu yadusigaranye tuzorabira ko ageze kugaruka, titwovuga ngo hariho ibyo yibagiye kuduha, mugabo hari byinshi byarenze mu byo dusoma muri Bibiliya. Imana ishimwe cyane. Isi iri mu bihe bibi biteye ubwoba, ku buryo abantu bose bafise ibanga ryo kuzobona Imana batanguye kuyifuza. Imana ishimwe. Amen. Ubona abantu ko muryoherwa bababwiye ngo ni murambe mumara imyaka myinshi, kandi ni byiza kuramba. Imana ishimwe cyane. Mugabo kurambira mu mahano nk'ayari mu isi naho biragoye. Kuko isi irimwe imiruho, irimwe imibabaro, irimwe intimba n'amarira n'amaborogo n'ishano ryose. Iyo bitarakugwa ko rero uvuga uti jewe reka mbe ndibereyeho kabiri. Mugahajya wumvise induru ku mubanyi, nawe ntiwibaze ngo wawe hari amahoro. Aya, Imana tubabarire cyane. Ni byiza rero ko tubandanya kugumiza ibyizigiro byacu, kugumiza inyota nyinshi muri twebwe yo kubona Imana. Amen. Nivyo na Yesu akiri ino yari yabibonye ku isari mbi. Nico gituma mu isengesho yasengeye intumwa ziwe n'abandi bazomwizera, yavuze ati data, iyi si nimbi izobanka, ariko simvuze ngo cibakura ngo ubunyene mugabo ico ndagusavye cyo ni intervention rapide, uyibarindiremwe hakiri kare. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Burya tubayeho gucya kubera uburinzi bw'Imana. Imana ishimwe cyane. Amen. Nico gituma rero ata muntu numwe yarakwiye kugira ubwibone muri we ngo hari icyo asumbije mugenzi we, ariko dukwiye kumenya ko twese, waba umutunzi, waba umunyabwenge, waba umuntu w'inkomezi, ukwiye kumenya ko atakintu gihambaye wakoze ngo usumbe uwo muri kumwe uretse ubuntu bw'Imana gusa. Amen. Kuko iyo uvyibutse bikurinda ubwibone, bikakurinda no kugwana n'Imana. Kuko Imana yavuze ati jewe nta na rimwe nzogwana kiretse ngwanye n'umunyabwibone gusa. Umunyabwibone Imana yadekaraye intambara kuri we, baragwana. Kandi kugwana n'Imana ngo uzoyishobore sindabizi. Amaraso wowe ufise muri we naho yoba arimwo sinzi. Imana irakomeye. Iyo ishatse kuca bugufi urabuca,
haba ku neza canke ku nguvu, byose irabishoboye. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Itangura kwinginga ikabembereza, mugahageze nuko igukonya ikugiriye akantu, nabyo nirabikora. Imana ishimwe. Rero twirinde guhotorana n'Imana, twiyoroshe, duce bugufi, tuze turamenya yuko umunsi umwe izocira imanza abantu. Amen. Dusome rero ku majambo makeya kugira ngo abaja ku manza ntibahabe bacererwa. Imana ishimwe. Baza Barundi dukunda imanza cyane, kandi kuwa Mungu saa sita ziba zihari, sibyo? Reka dusome aya majambo tubona mu gitabo cy'abavugishwa n'Imana Ezekiyeli. Duhere muri Yeremiya mbere. Yeremiya igice c'icenda umurongo wa 23 n'uwa 24 hari amajambo meza, amajambo akomeye cyane. Havuga ngo uku niko Uhoraho avuze, umunyabwenge ntiyirate ubwenge bwiwe, canke umunyenkomezi ngo yirate inkomezi ziwe, canke umutunzi ngo yirate ubutunzi bwiwe. Ariko uwirata niyirata ibi, ko yamenye akantahura yuko nduhoraho nkunda kugira imbabazi no guca iziroranye n'izigororotse mu isi, kuko ivyo ari byo bimpimbara. Umva aya majambo nayo turabaha muri iki gitabo nyene, gitabo ca Ezekiyeli. Igitabo ca Ezekiyeli gikurikirana n'igitabo cyo gucura intimba. Murumva ko intimba zamyeho. Imana ishimwe. Hano n'igitabo c'intimba hano. Abatazi gucura intimba neza hano cyo bafasha. Imana idufashe. Haleluya. Ezekiyeli igice ca 16 usome ku murongo wa 4 dushikane ku murongo w'indwi, duce tuzinga Bibiliya twume mwemu w'Imana cyatubwira. Haravuga ngo mu mavuko yawe umunsi wavutse ko uruzogi rwawe ntigwagabiwe, ntiwarushe wuhagirwa mu mazi ngo utungane, nta wagutsirise umunyu namba, canke ngo agushire mu twahi, nta wagushize ko akajisho ngo akugirire akagongwe kugira agire ico agukorera muri ivyo ngo akugirire ikibabagwe. Ariko washiburiwe mu gahinga umunsi wavutse ko, kuko wari uteye iki? Ko mutavuga cyane. Kuko wari uteye iki? Mbere ikintu giteye ishishi kiba kimeze gute? Ni ikintu kimeze gute? Kigeze gute? Ko mutabivuga? Kuko wari uteye iki? Ishishi. Maze ndaguserutse ko mbona ingene ukumbagara mu bisanza mu maraso, ndakubarira nti naho uri mu maraso yawe ndaguteretse baho. Mbere narakubariye nti naho uri mu maraso yawe ndaguteretse baho. Nakugwije nk'urumerera rwo mu murima, uragwira urakura ushika kuba umunyakaranga keza, amabere yawe arahagarara n'umushatsi wawe urakura, ariko wari gusa ugenda menya. Reka dusanga tutubireke mbere byo murajya kubyisomera mu nyuma. Imana ishimwe cyane. Ariko aya majambo mwayumvise n'amajambo yo gucisha bugufa abantu. Muri isi turimwo hari abantu bagenda batikora ko, bigize imbuto zirobanuye mu bandi, bigize ibintu nyene ibintu. Imana tubabarire cyane. Haleluya. Ariko hano
imana iratwereka ingene abantu bibona, abantu birarira, abantu bagayana, akenshi nuko batazi gusubiza amaso inyuma ngo bibuke amatanguriro yabo. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Bibiliya itubwiye neza kuri uyu muntu imana yari kiravuga ko mu by'ukuri wumvise umuntu ingene yavutse n'ingene ata muntu yamugiriye akagongwe no mu ivuka ryiwe. Yageze ahantu arakura, arakomera, aba mwiza, ngo ubwibone buramusaza. Imana iri mu ijuru ngo imwitegereje irumigwa. Burya hari abantu imana iraba ikifata ku matama, sinzi ko imana izi kwimyoza mugabo nabyo byo nashika. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Burya iyo umuntu yibona yirata, hari igihe acamo abantu bamuzi kubw'ubugwaneza cyangwa urufaswa n'abantu bafise bakamwihorera, muge yarengana bakazunguza imitwe batariko yewe abantu bibagira kare. Uyu nawe asigaye dusuzugura pe. Umviriza uko imana yavuze. Imana ishimwe cyane. Imana imwitegereje ibona ngo yuzuyemo ubwibone, yuzuyemo ubweruzi, amaze kuzuramo amanyama, amaze kugira ubugare muri we, yuzuye akagaye, arasuzugura, hanyuma arikakisha ngo akanagayana. Imana tubabarire cyane. Haleluya. Imana birayibabaza cyane kuko uyu muntu mu by'ukuri twumvise nta mpamvu n'imwe yari afise yo kwirata ufatiye ku kahise kiwe uretse kwiyibagira gusa. Nta mpamvu rimwe yari afise. Imana tubabarire cyane. Haleluya. Imana rero iramubwira iti wewe mwivuka ryawe na nyoko yakubyaye nta rukundo yakugiriye, nta kagongo yakugiriye, nta mvu yakugiriye kubera uruzogi rwawe ntigwagabiwe. Nta n'uwarushe ngo agushira hehe mutwahi, nta wakwiritse mu munyu ngo nta wagushize mutwahi. Haleluya. Ngo nta n'uwakuhagiye, nta wagushize ko akajisho ngo akugirire akagongwe. Haleluya. Ngo ariko ngo washiburiwe mu gahinga umunsi wavutse ko kuko wari uteye ishishi. Warashibuwe. Kandi turakunda kubibona kenshi tukavyumva, aho abavyeyi bavyara abana bakaja kubata mu misharani, abandi bakabata ku mayarara, abandi bakajugunya ku nzira. Ngira umuntu rero ni nk'uyu. Ariko ngo Imana imuserutseko yoyo kuba ari nyempuhwe, ari nyembabazi, yuzuye urukundo, ntiyamera nk'abantu, ngo yoyo igira imbabazi. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Yavuze ngo ariko jo ngo mbona ingene ukumbagara mu bisanza by'amaraso yawe, ndakubarira nti baho. Uwo muntu hari wo kubaho ga yemwe kubwo abantu ari kubaho, ariko Imana imwitegereza ibona ingene akumbagara mu bisanza by'amaraso, uruhinja rukumbagara mu bisanza by'amaraso rwatawe na nyina atamuntu arubabaye. Imana iravuga ati baho. Burya turiho kubwo buntu bw'Imana, abantu b'Imana. Imana ishimwe cyane. Iramubwira ngo naho uri mu bisanza by'amaraso yawe ndaguteretse baho. Imana ishimwe cyane. Imana yavuze ngo mu nyuma suko gusa Imana imwitaho, hanyuma ngo iramugwiza no kugwira aragwira, ngo arakura, aba mwiza, aba uteye igomwe, arambara, arabegwa. Imana iramwoza, iramusiga, hanyuma rero iramugaburira, araroranirwa, ngo Imana imuha ubwiza. Ntiyamuha ubwiza gusa, ngo imuhana n'icyubahiro. Imana dufashe cyane. Haleluya. Ngo ariko hagera igihe wa muntu yibagira Imana arayita. Umva uko abantu bameze. Kandi rero aba bantu ni benshi. Hari abantu uzobona mu isengero ari uko buzuye imitwaro gusa.
kubera isi yabakanashije ikabakanurira amaso, isi yabateye ubwoba, bakibuka gusenga. Bamara kwishugwa bari busy, nta mwanya wo gusenga bagifise. Ngo yaribagiye ati Imana ngo irababara. Haleluya. Imana imaze kubabara ngo ikora ikintu, kandi maze iminsi mbona he n'abandi gikorera muri iyi si turimo. Burya Imana mu kumara amanya mu muntu ntiyohagarara ahantu ngo mutukane kuko ntizi kuvuga nabi. Imana tubabarire cyane. Mugabo ikwaka icagutera amanyama ikakigutwara ugasubira kuba gatwengo aho warawivyimbira. Rero Imana dufashe. Haleluya. Uzi kwambarira ubucoce aho wambariye inkindi, ingene bibabaza. Imana ishimwe cyane. Imana imwaka ibyo yari yamuhaye byose, maze aribyo byamutera amanyama, arafutana. Bwa bwiza, bwa butunzi, cya cyubahiro byose bimuvako. Impuzu zimuhererako, isabuni yo kwiyoga ntiyasubira kuyironka, ya mavuta mota ahora yisiga arahera. Acika umuntu w'agatwengo, kuko yavuze ngo Abisirayeli kubwo kuntera umugongo ngo umunsi umwe nzobagira akabarore mu bantu. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Imana igira gutyo kubera iki? Ibigomba kutwigisha. Ejo Imana yakuduza mu cyubahiro, ntukibwire ngo ni inkomezi zawe, n'ubuntu bw'Imana. Ejo Imana yakuvyimbiriza imifuko ukatunga amafaranga, ntukibaze ngo ni wowe usinzira itiro rike uzi kurondera amafaranga usumba abandi. Wapi. Hariho abavyuka kare baca mu gikonyozi bahiga ifaranga, ariko byanse ko barifata. Mugabo wakoze akadiri gatoya gusa, umugisha w'Imana urisuka, uca wita mwana wume, ucuva ku kiyeri, uduga kuri henekeni, mu minsi mikeya uja ku muvinyu, abo mwahora mujana kuyarondera ubigizayo ngo ntimugikwiranye. Wakoze iki kubarusha? Uretse ko ari ubuntu bw'Imana gusa. Imana dufashe. Haleluya. Ubonye Imana iguhaye inkomezi, ntiwibwire ngo wowe nuko imibu itaza aho utaha, irahaza. Niwumve hari abandi bakagwara malariya, bamwe kandi bahitana bagapfa, suko wewe imibu itaza aho uba. Oya, irahaza. Ariko kubw'uburinzi bw'Imana yagushizeko, irya abandi bakagwara wowe ugakomera, wagira inkomezi, ugatanga kuvuga ngo urya ngo ni ntamagara, ngo ni goyi, ngo vyama bimeze gutya. Ukibaza, nasanze muri iyi si nta muntu n'umwe yorahira ngo kubw'ubushobozi n'inguvu mfise n'amafaranga mfise ngo sinokwigira njyama ku gitanda cy'ibitaro. Oya, wokiryamako, kandi ubwo wowe uri umuntu atunze umwubahwa, ntiwotuma ibintu byose, kuko ntawe uzotuma ngo akugwarire. Ingwara ijiza muri wewe ntawe uzoyitransferamo ngo ayigutwaze. Bogutwaza ishakoshi y'amahera, bahagutwaza ibitabo, mugabo ingwara ije ni yawe. Imana ifise ukuntu yagize ibintu. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ntiwogwara mu nda ngo ubwire umuntu ngo wewe ngo ko ngwaye mu nda ngo uraraba ngo ari ucuga umuja kuri toilette, ni ujayo. Ni wewe, kuko mu nda hagwaye nahi wawe. Imana idufashe. Haleluya. Akagara kandi Imana imishuriye kabisa. Wapi. Shaka uri kunyonga imodoka naho byogenda gute, nayone naho yo birimo toilette urahagarara tu. Ayike Imana muyiha amashira irakara. Hari ahantu tugeza twese tukangana kabisa. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ukuniha kumutunza gwaye n'ukuniha kumukana gwaye baniha cyo kimwe.
Imana idufashe cyane. Rero Imana yavuze muri Yeremiya rero mu gice cy'icenda kuri wa murongo wa 23 n'uwa 24 iravuga ngo uku ni kuhoraho agize ngo umunyabwenge yoye kwirata ubwenge bwiwe, kuko naho woba warize ukigira uveni Atlanta ugashirako na Harvard na Sorbonne na Oxford, sivyo? Ibyo bidiplome byonyene ntiwovyirata. Turamaze kubona abantu bize basomye, bazi ibintu, bazi ibiti mu mazina yabyo byose, bazi n'imizi yabyo n'uburebure ifise, bazi amabuye n'ubwoko bw'ibikoko, bazi n'ibyo mu nda byabyo, ariko yijugunyamo ibiyeri bitatu ibiyeri biba byaragiye ku ishuri yewe. Imana ishimwe cyane. Bikamusumbya ubwenge, agahusha inzira ija muhira bikamutahana ahandi. Rahira ntabahora bagarurwa na polisi batashe mu gatumba, bababaza iyo bariko baraje bagaca bavuga ngo bagiye mu gihosha. Bakamugarura bati mutama uri ku gikongo gaha, kandi agahari akaba ngo je muranzi, est-ce que vous me connaissez? Ngo je niza nigisha hana batega ibyo ni sawa warize turabyuba mugabo natwe tuzi inzira ija mu gihosha si. Imana idufashe cyane. Haleluya. Bwana ziviwe. Ndabazi bamwe bamugasanga yatashe akahusha ibarabara agashika ahantu inzira idahita, ibarabara rigahera, imodoka akayivamwo akaja gufata tagisi asize Mercedes yiwe mu nzira. Bamubaza ati ni professeur kanaka, uwo yokwirata iki imbere y'uwo muntu yamuzimuruye? Byabe diplome yovyirata. Umunyabwenge yize atazi gufata neza umugore wiwe, atazi kumenya icyo umwana ashaka, uwo muntu yovuga ngo asumbye ubwenge bande? Wapi? Abasumbye ibitabo yasomye gusa n'ubumenyi bwinshi afise mu mutwe, ariko iby'ubwenge sivyo. Kuko nkaratsinda biravuga ngo itanguriro ry'ubwenge no kubaha uhoraho. Haleluya. Bwana siviwe. Nico gituma ari abantu batagiye ku ishuri, mugabo Imana isubije amaso mwisi ibaharura mu basava kubera bayubaha bakagendera mu bugombe bwayo. Amen. Ngo umunyabwenge ntiyirate ubwenge bwiwe, n'umunyenkomezi ngo ntiyirate inkomezi ziwe, umutunzi ngo yoye kwirata ubutunzi bwiwe. Kandi Imana ni nyakuri. Turamaze kubibona ubutunzi burimwe amanyama, ubutunzi burimwe kutubaha Imana tibwo kubuza kurangiza nabi, kandi bufise. Imana idufashe. Haleluya. Umuntu umwe yavuze numvise akantu ngana kajajuru bariko baravuga ati ibi bintu byo kugorerwa mu ngo by'abagabo bakubita abagore, uretse ko muri no minsi ngira inyamiramabizi bihagazemwo neza, abagore muri no minsi baragoye. Aranakuzanira umusaya ati shirako kuri umugabo, shirako ndakwereke, shirako nje kubabwira. Urushuka rusubiza inyuma ukavuga uti Imana idufashe cyane. Haleluya. Bwana ziviwe. Ubutunzi ntibwobuza umuntu gusara mu mutwe, kandi abufise. Agahinda nariko mu bakantu bariko baravuga umugore yavuze ngo hakuririra ngo kwikinga ngo yororera muri benzi, ariko amarira namwe uretse kwa yawe gusa atanuzo yabona ngo yaguhoze. Uruzura ibizahabu ukaba mu makaro n'amamarubre, gitanda cyakozwe mu menyo y'inzovu,
ariko iyo nzu rwose ukayikoropesha amosozi usumbije iki waraye ku kirago akajya amaganda akayasomeza amarekano akisinzirira bwaca Imana ikamurinda inzoka n'amangati hanyuma akiribera uko bwaca mu gitondo agatwenga akanezerwa bavuze urusirimba imigeri igakora ku gakomokomo nawe uri kuri imyoza uri mu makaro n'amashurwe yo mu nzu n'ibidiva ubuzima bwiza bufise nde muri mwe babiri bufise nde wumva bufise nde wewe muri abo babiri ariko Imana icyo ndayikunda Imana iriseriye ndababwira mbwira ingana umuntu yoryama ku matara ya epeseri ya 30 n'igitanda cy'imetero 2 kuri 2 kirimwe n'akayaga aregerera ku rugero ashatse sivyo muri firigo huzuyemo ibinyobwa ashaka n'indya ashaka yariye neza mugaye aje kuryama akabura n'akimbwa agatira kakabura ariko umukene yajyamye ku kirago kirimwe ibihere nabyone byameze amenyo nk'aya sikorupiyo kuko hari ibihere biryana kabisa uwo bitararya ntiyo bimenya sha twe tubizi turazi ngene biryana Imana shimwe cyane birimwe ibihere imbaraga zikakurya zikagutaha mu mano no mu nzara zikakubamwo ukararura kuta mugabo hagateba hakajama akantu k'umunyenga mu kanya gatoya ugasinzira ukanarota mu gitondo ukabwira abantu byo barota ufise itiro muga wa wundi yaribuze Imana ni seriyesha yigutera anesthesi bikakujya ntuvyumva Haleluya Bwana sifiwe akaryama mu nzu yugaze igikutso akegeka kurusyo akaryama nk'ufise burende ko hanze umutekano ni wose n'impuzu yazikuye ariko arigonera imfyisi zimuca hirya ariko Imana ikazirinda ntizinjire bwaca mu gitondo akugurura akigorora atazi ibyo umunsi ngene bihava bigenda wamubaza uti gute muze ati namahoro bwaraye neza bwakeye neza ni sawa kabisa ariko Imana muyihaye amashimake Haleluya uwirata Imana ibabujije kwirata muga hari ibyo yanse ko mwirata kandi ibyo yanse ko mwirata ntiyavuze ngo ntibikenewe wapi ubwenge burakenewe inkomezi zirakenewe n'ubutunzi burakenewe muga niwamara kubironka ntuvyirate bigufashe kubaho no gutunganya ubuzima bwawe neza ariko umenye hari indirimbo yo muri Gatolika kera bahora baririmba nk'ijayo ko naho najeho rimwe Imana ishimwe cyane Yesu twahuye n'umupagani yuzuye miya kwa miya naje mu isengero ku Nweri Pasika na Bonane naho nayumvira hanze sininjira indani hanze tutera inkuru n'abandi bajama tuvuga n'ingene bihava bigenda padiri adusezeye Imana ishimwe cyane tiwari kumbaza ngo basomye hehe wapi siho ndi mugari akaririmba bakunda kuvuga ngo nimwamize agatima hehe ku byiza byawe nimwamize agatima ku byiza by'ijuru haleluya haleluya mwamize agatima hehe ku byiza by'ijuru nta tunga nari mukwiye gutunganya ukwibagiza ibyiza by'ijuru kuko ubutunzi bwo mu isi buboneka umwanya muto bugahera ubwanya muto kuko iminsi yo kubaho k'umuntu ni mike mugabaho tuvuga tuzokwamiza agatima tuzobaho ibihe bidashira nta rupfu ruriyo nta ngwara zibayo nta madeni abayo nta sentare zibayo nta mugore w'umuntu ariyo nta n'umugabo w'umuntu ariyo ibintu byose bitugoreye ino tuzobisiga amarira menshi tutahorejwe ngaha tuzoyahozwa tumaze gushikira umwami wacu
niko Yohana yeretswe mu gice c'indwi hariya mu byahishura Yohana, ngo ibona ngo abantu bose ngo b'indimi zose n'amahanga yose n'amoko yose ngo bakoraniye imbere yayo, ngo nayo ivuze igitambara cera mu ntoki igira gute, ngo ibahanagura amosozi. ngo marayika avugana na Yohana ataba abantu ni bande, ati nabihanganiye imibabaro yo hariya mu isi, ariko ntibarekura Imana ngo bayihakane. Barababarana nayo, barakena ariko ntibayituka, baguma bayubaha. Uno munsi Imana iriko ibahanagura amosozi yose baririye mu isi. Twamiza agatima mu byiza by'ijuru. Nubwo worya gatanu ku munsi, Imana ikaguha apeti nk'iy'indogobe, ukamuhaza uri ku butumbi, ariko ukazohusha ijuru. Uzabugwaho. Pawulo yaranditse aravuga ngo nubwo twaba mu mibabaro, ngo ntitugereranye imibabaro tubona mu isi, ngo n'umunezero tuzogira tumaze gushika mu bwami bw'Imana. Tiwobigereranye. Haleluya. Aravuga ngo niwe ugomba kwirata, yirate ibi. Yavuze ibintu bitanu. Icya mbere, yirate ko yamenye Imana. Ntikwaba kuyimenya gusa, kuko n'abapfumu n'abarozi n'abakinzi bose n'abicanyi n'ababesha n'ababikunda bakabikora, bose barazi ko Imana iriho. Icyo ni kimwe. Ariko icya kabiri ngo ni ukuyitahura, ugatahura ko ari Imana ikunda kugira imbabazi, kandi ari Imana ikunda imanza zigororotse, kandi azi ko ivyo ari byo biyihimbara. Haleluya. Niko Imana imeze. Imana iyonezerwa wewe nuko wari ugahaga. Mpora numva abantu bashinga intahe bakavuga ngo nari ngo mu minsi yango narashonje, ngo none ngo Imana yarangaburiye ngo ubunyene ngo nimeze bien, ngo ndahaza. Ukibaza ngo bijya bihimbaye Imana rero. Indya wariye ziwawe, yego ni sawa kuko yateza kubikora kubw'ugukunda, mugabe ntizogushimira na rimwe kuvyo wariye, izogushimira kuvyo wagabanije ko gahunda Kenya. Mw'abantu mujugunye imikate yagwifira, abakire muri imikate, mukagura amahando y'imihwi mutamara, nivoka 10 kandi uzi ko mujya rimwe byonyene, ibindi byose umukozi akamari karapakurura aja guta. Ni mute mugabo mumenye ko muvize urubanza, muvize urubanza. Habo ngire ko ndanabibutse basha, twari bumvise yuko kwa Mungu wahera twaravuganye ko iminsi mikuru irimirije, sivyo? Irimirije. Bantu muce mujya inyama nyinshi n'ibifanta 4 cyangwa 5. Ibinyama birimo umuceri n'ibirungo, ibitunguru, ibitomati, ibipavuro, imikerera n'ibishaza byinshi murya muhage, mutigeze mwibuka bene so muhurira mu nzu y'Imana. Kandi hano ko mbwira abakire n'abafise agafaranga, Imana ishimwe cyane, kuko muri abo benshi nibo batazi n'intebe bicara kingene zihanagurwa, ariko basanga zihanaguye, sivyo? None murigara mwiyumvira utihanagurwa nande? Wapi? Kandi we tuzokubwira, umugabo umenya ko hari abantu nabo bakeneye kugira umunsi mukuru, kandi bari muri abo nyene. Niyo banagusengera ngo business yawe igende neza, kugira ishengero rigume rironka ingene ribaho, niwe gusengera ngo Imana iguha amahoro, kubera benshi batagira umwanya ukwiye, mugahageze kujya wapi? Kandi tuzosenga kuri bonane na Noel, kawuza wumva abantu ngo Yesu ashimwe, ngo Imana igufashe, ngo mutangure umwaka mwiza neza. Nawe ugiye gukeka, nawe ugiye gushira umutima ku kirago. Ariko ni byiza, ndaze ko umuceri muzowuzana, mwebwe muri abantu beza cyane. Imana ishimwe cyane. Haleluya.
aha ndiko mbwira n'abaturabira muri ibi byuma kuko hari abari kure bahora bambwira bati turi kumwe kabisa ubutumwa turaburembeje bwawe. Mu buremvye mugabo mwibukira ijambo tuvuge ngo uri kure shisha mu muyaga bene so bafungure bamere neza. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ravuga pase twumvise ntuzeye mutama Zakariya ishakoshi yuzuye impuzu. Nega nakubwire muri zijya mpuzu ufise wibaza ko zacuye utakizambara hariho woye hakaba ari amarana rubanza kuri we niyo imara rubanza yo baronse mugabo wazirekeye ibihere n'ibitangurirwa. Sinzi ko mu myambarire y'ibihere harimo kwambara amakaruvati n'amakostime n'amasengere yera ibihere. Imana ishimwe cyane. Egeranyuzane uha abakozi b'Imana bazomenya ingene zijya mpuzu ufise zishobora kuvuga ubutumwa bwiza bwiciye mu rukundo gutanga. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Rero iravuga ngo kandi iminsi igirize mpane. Imana ishimwe cyane. Kuko ntibizorangirira mu bwibone gusa n'ibindi byose oya. Bizorangira ngo hariho umunsi uje Imana igahana. Kandi ndakubwiza ukuri abantu batihanye bonyene ubwabo bakazorindira guhanwa n'Imana barindiriye akaga gakomeye. Ico maze kubona nkuko yabivuze Imana ni inyembabazi ni nyabuntu. Nubwo woyikosha kubingana gute umunsi wimviriye kuyihunga ntiwoja kure. Kuko Dawidi yanabitubwiye ati mbega no guhungira hega wa Mana. Imana yicaye mu ijuru indava y'ibirenge byayo araha mu isi yicaye ngo igize gutya ngo ikora ku mpera z'isi yagira gutya igakora ku mpera z'isi ngo ijuru yorizinga kujya kuwanura ishuka karizinga yicaye. None Imana ingana gutyo yicaye mbwira nawe ihagaze ingana ngwiki taho yihungira. Rero nico gituma umuhinga wo guhunga Imana ayihungirako. Uyihungiye ko biba birangiye ico mwapfa kiba giheze kuko ikintu igutangiriza si kofe subuhiri suguhana igutangiriza imbabazi ukinjira mu mbabazi zayo. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Rero abantu twoye twibagira Imana aho yadukuye tureke kwibagira kuko benshi yadukuye ku cavu idukura umukungugu irabicarika n'ibikomangoma bamwe yabambuye ubucocegwa irabambika impuzu nziza abandi yabakuye mu nzira nyinshi mwarashonje uruhu rwariboheye kwigufa ubu mwaratotahaye murashishe. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Muradoshe hashisha inka nivyo sivyo. Inka niyo bavuga ngo irashishe inyana y'inka umuntu avyibushe bavuga ngo aradoshe. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Abenshi yabakuye mu gasuzuguro ibakura mu bworo barimwo irabagirira neza. Imana ishimwe cyane. Inyuma yaho ubukwiye kuyihishimwe nta kindi gusaba ukagenda ukwishaka. Abantu benshi mukwiye kwibuka kuko yabakuye mu gahinda kenshi. Umwe wese azamaganya yaganya igihe jewe ntaze tutari kumwe kuko na kenshi mu kuganya umuntu aganya mu ijoro burya amaganya menshi agwira ijoro. Abantu ku murango bari yumanganya aha kwereka yuko umenga nta bibazo byinshi afise mugahagera mu ijoro akubika umutwe mu biganza akararitsa umutima arira. Imana tubabarire cyane. Bwaca mu gitondo akiyoga akagenda. Ariko abantu bakwiye kumenya nimba utari muri ako gahinda yarakagukuyemo. Reka guhimba nabe ngo ibintu byose uvyita ikirori gira n'ikirori cyo guhimbaza Imana. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ni benshi yahojeje amarira abandi bakura mu maganya abandi bakura mu gwanko bankwa n'abantu hatani impamvu. Imana ishimwe cyane. Abandi benshi yagiye tuzura mu mva abansi bagenda batwimbira buri munsi. Burya nimba utarubizi haraba kwimbira imva uko iminsi yaremwe ariko kubw'ubuntu bw'Imana ukayica hejuru yuguruye bugaca bukira nejo bugasubira umwaka ukiminuka ibiri kajamwo icumi kajamwo ugakura ukavyara ugashingira ukuzukuza imvizi kaza ubuhanza bugatoboka ukigonda wamara gukwiza imyaka yawe ugasanga basokuriyo bagiye ukitahira. Burya igiti gikuriye mu babaji
si uko atamashoka yigeze agica iruhande, oya, bishoboka nuko bagikaririza buri munsi, ariko Imana igahindura porogaramu y'amashoka akaja gutema ibindi kikaba kirakuza, mu myaka mike yikaba inganzamarumbo. Imana ishimwe cyane, haleluya, waraziviwe. Yatugwaniye intambara nyinshi, muze tuyishime. Ntacyo turi itatugize, nta n'icyo dutunze itaduhaye. Imana ishimwe cyane. None ni igiki cyo gutera ubwibone wumva ufise imbere y'Imana uretse guca bugufi no gushima Imana? Ubwibone ni bubi. Bibiliya ivuga mu gitabo cy'imigani ngo ubwibone ngo ni intambuko igira gute? Isubira inyuma. Ubwibone si intambuko ije imbere, ni intambuko isubira inyuma. Kugenda uri ku bitabo gituza wigira akantu ikintu cy'igihangange uri impumyi, kuko yaba aruviza amaso abona. Hari ibindi bihangange wokwigiye ko nabyo byari bimeze ko kwawe. Yaba waruzi kumenya amaherezo y'abantu, ukitegereza naka na naka na naka, womenya ko igihangange ari kimwe gusa, nuwubasha Imana akagendera mu bugororotsi bwayo, habe n'imva yiwe bagenda baririmba, nta wurira nta wimyoza, bavuga ngo umugeni aratashe. Nimba uvuze amafaranga menshi, yubahisha Imana. Nimba uvuze ubwenge bwinshi, bwigishemwe abandi kumenya Imana. Nimba uvuze inkomezi nyinshi, duga imisozi, manuka ibiyaya, ubwira abantu uti ntimwihebure, mureke kwiganyira, hariho Imana mu ijuru. Imana ikeneye abantu bayamamaza. Turi mu isi irimo amashamba n'imihana itazi Imana ko yigeze ibaho, ariko bakirindiriye yuko hari umuntu abashira ijambo ry'Imana. Wewe urarizi, uricaye, nta uri kurabwira. Wibuke ijambo Imana yabwiye Ezekiyeli, niwabona umunyabyaha ntumubwire ubutumwa bwiza, agapfira mu byaha byiwe, azopfa, ariko amaraso yiwe nawe nzoyagushira ku mutwe. Ariko niwabikora akanka kwihana wawe mubariye, uzoba utomboye wewe kugwera. Niyapfa agapfira mu byaha, urubanza ni kuri we, ariko wewe uzoba uri umwere, amaraso yiwe tayizoguharurako. Bantu b'Imana, manura amaboko yegera umubiri. Mureke kugenda nk'abagwayi bihute mu kwaha, kugira abantu bose bahinduke babaraye, babone ko muri bihangange. Egeranya amaboko. Imana ishimwe cyane, haleluya. Nta hantu kure urashika wosiga ukuboko kw'Imana. Nta hejuru hariho woja ukuboko kw'Imana kutogukura ngo gusubize hasi. Kandi iconze kimwe, uciye bugufi, nta na kure habi hariho Imana itogukura wigushire hejuru. Ntaho. Abantu tureke kuyoba, tureke kwibesha. Ibyo dufise, uko turi, ibyo dutunze, n'ibyo witwa, ni kubera Imana. Ubimenya utabimenya, ndabikubwiye kuko ndabishingira intahe, kuko ndabizi. Imana ishimwe cyane, haleluya. Imana uri umukire ikagomba kugira umukene kubw'igihano gitoya. Nta majoro abiri, nta n'imisegonda ibiri bitwara. Wokena ugasaba uwo wimye, ugacaho bagutwenga kubera nawe wasuzugura abandi. Mugabo iyo wibereye mu mugisha wawe ukawushima mu Imana, irakurinda, ikakurindira n'ubutunzi bwawe, ikakurindira n'ubwo bwenge bwawe, ikakurindira na za nkomezi zawe, byose ikakuzitirira, ukaguma uri umuntu yujuje byose. Tugume twibuka aho Imana yadukuye. Namwe mukiri hariya mugume mwibuka, iyakuye y'abandi ntiyakwibagiriyeyo. Isaha yawe igiye kugera, nawe izogukura igushire hejuru. Kuko abari hejuru ntibazokwama hejuru, bavuze ikiringo Imana yabageneye, icyo ni cyahera. Hari abandi bakandida Imana yatoye, baheza ikababwira ati ja mu mwanya wa naka, nawe ja muri iki, ja muri iki. Abantu bose bakiriho, ubu uri umukandida w'amahigwe,
uri umukandida w'ubuzima bwiza, uri umukandida w'umunezero, bisaba gusa ko wizera Imana. Iyibutse naka nawe yo kwibuka. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Iyagiriye neza naka nawe yo kwibuka. Mugabe ikintu kimwe gusa, uzurabe ni igiki cyatumye naka Imana imugaya ikamusubiza hasi, uzocirinde. Amen. Haleluya. Bwana zifiwe. Wirinde kuko benshi bahitanwa n'ibyari byarahitanye abandi kubera kutamenya no guhimba nabi. Ubutumwa nk'ubu rero buranagoye. Imana ishimwe cyane. Ubu nagomba kwihamagarira abantu bari mu impemu y'akagayo. Ndamwumvisha neza arumva. Ni rero tugira dusenge wihane. Ndamubwira ujya murongo Pawulo yandikiye abaroma ingene bigenda, waturisha kanwa ukizeresha umutima. Ntindasenga rero nawe cyo subira mu ino sengesho uzobukijijwe. Ariyumvira ngo asha wamfete bon ngo vyari byo uje navyumva neza cyane ngo nivyo umugabo ngo ivyo bintu byo kuvuga ngasubiramo ngo kandi ntari umwana yiga kuvuga ngo wapi buramo umva abona umenga biramusuzuguje ko umuntu yovuga, umukozi w'Imana yovuga nawe ugasubiramo. Ambwira ati twumvikane tubikore mu yindi forme basi mwakano nakubwibone gusa ati basi binyandikire ku rupapuro, hanyuma ni wagenda genda ubugara ndabyisomere ndabisubiremo. Mugabo ibintu byo kuvuga ngo subiramwo vraiment na uravyumva ko kameme uravye ingene ibintu ariko Imana ya Yesu yavuze ngo uzonyaturira imbere y'abantu nanye nzomwaturira imbere ya data n'abamarayika. Uzonyihakana hagira isoni imbere y'abantu bwo kunyatura, nanye sinzogira umwete, sinzomwemera, sinzomwaturira imbere ya data n'abamarayika. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Agakiza ntigateye isoni. Aya Pawulo yavuze ngo agakiza ntikazontera isoni je. Nubwo bontuka, nubwo bogira gutera avuga ibintu byinshi ati wapi. None rero nimba hari ubundi hari abandi bari badugije amaboko bavuga ati tugomba kwihana ibyaha byacu, subira uduze we wasubiye kwicara, hanyuma haguruke dusenge Imana. Muve hasi. Muve hasi. Murahumba n'ubu yandirimbo ndayiririmba pe. Hari indirimbo yanyuze banje bayindirimbiye ndiko ndatera intambuko negera imbere nja kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Ni indirimbo y'127. Wanashaka no muri kantike sinzi indirimbo nyinshi mugabe iyo ndayizi kubera ifise ugwibutso runini ya mu mutima wanje cyanibuka. Nyaruka rero nimba muje. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Mukiza numvise ijwi ryawe ry'imbabazi rimpamagara ngo nozwe n'amaraso ya Yesu. Nditavye. Imana ishimwe cyane. Ni indirimbo yo kwitaba. Mwebwe mwavuye hasi muteye intambuko muze hano imbere. Muze dusenge Imana. Muze uteye intambuko uze. Imana ishimwe cyane. Muze hano imbere dusenge Imana. Duce turangiza. Imana ishimwe cyane. Wemere wakire Yesu Kristo umwinjize mu mutima wawe nk'umwami n'umukiza. Wari yaramwakiriye akagira intege nke gusa no kumwiyongera nta kibazo kirimo. N'amarengwe murayiyongera n'ibiti by'inyama muravyiyongera, ariko harakandi karirimba baririmba ngo Yesu araryoshe. Imana ishimwe cyane. Ariko tubaye turirimba mukiza. Egera hano, egera hano, egera hano, egera hano. Nawe wasigaye wicaye ucumva umutima gucira urubanza, urashaka guhaguruka ugasanga abandi hano
ariko nimba utazi haguruka turirimba iyo ndirimbo, haguruka turirimba. no kuririmba navyo hari ingorane zirimo. Imana ishimwe cyane. Mukiza reka babishoboye batagwaye amavi bumva umutima ubibemereye dupfukame duce bugufi imbere y'Imana. ni nyacyubahiro, irabereye gusengwa, irabereye gupfukamirwa, irabereye kwambazwa, irabereye gutazigwa, irabereye gushigwa hejuru. ni Imana, nta yindi Mana yigeze ibaho uretse yo, se w'umwami wacu Yesu Kristo. reka ndabasabe mwebwe mupfukamye hano imbere, musuke imitima yanyu imbere y'Imana, winjire mu bwiza bw'Imana n'umutima umenetse. hanyuma usubire muri ano majambo ngira mvuge, uvuga uti uhoraho Mana, ndagushimiye, numvise ijambo ryawe none rirantsinze, ndi umunyabyaha. mwami Imana ihoraho, nje imbere yawe ndasabye imbabazi, nsabye ikigongwe, umbabarire. mwami Yesu, ndatuye n'akanwa kanje yuko wewe uri umwana w'Imana, yuko wewe uri umwana w'Imana. ndizeye mu mutima wanje ko mwami Yesu wapfuye ukazuka, izina ryawe rishigwa hejuru. ndakwakiriye, ngwino mu mutima wanje, umbere umwami, umbere umukiza. kuva uyu munsi ibintu byose nahora nkora bitaguhimbara, kuva uyu munsi ungira icyaremwe gishasha, mvuke ubwa kabiri, izina ryanje ryandikwe mu gitabo cy'ubugingo. aho uzozira uje gutora ishengero, niwe akizingurura uvuga amazina y'abera, nanje iryanje ize ryumvikanemo, njyane nawe umuragwa w'umunezero w'ibihe bidashira mu ijuru ry'abera. urakoze, ndagushimiye uhoraho nyene ingabo, ndagushimiye kunyogesheje amaraso ya Yesu Kristo, kwantyoroye anyejeje. kuva uyu munsi ndasabye ngo nuzuzwe mpemu yera, anshoboze
muri uru rugendo ruja mu ijuru. Mpwemu yera afate mpiri ivyiyumviro vyanje byose. Mpwemu yera afate mpiri ingeso zanje zose. Mpwemu yera amfate ubugingo bwanje abugumane, anyuzuzemwo inzara n'inyota byo gusenga, byo gusoma ijambo ry'Imana, byo gutahura, byo gusemerera, kubwira abandi inkuru nziza. Urakoze, ndagushimiye uhoraho ko wumvise gusenga kwanje. Icyubahiro, inganji, ubukuru, ugukomera byose ni ibyawe. Nsenze nizeye mu izina ry'umwami umukiza umucunguzi wacu Yesu Kristo, amen. Amashini impundu ku Mana. Imana ibahezagire cyane kandi ibagirire neza, izobahe kurangiza neza. Abatari bwandikwe abagomba kwifatanya natwe mu ishengero, tuzobigishe mu nyuma zonje no mu yindi ntambuko. Uriya mugabo ahagaze hari inyuma w'ishati y'igitenge, umusigira amazina yanyu, azoheza atubwire ingene bimeze. Imana yo mu ijuru ibahezagire cyane. Reka tuve hasi, turarangije amateraniro. Tuve hasi dusengere n'abagwayi, abataje canke abari ngaha mugabo bumva intege nke. Dusenge kugira ngo Imana tuyishimire ko yaturinze indwi yose, noneho tuyishire mu maboko nigiye gutangura ikomeze kuturinda. Imana ishimwe cyane. Mwami Imana Data, se w'umwami wacu Yesu Kristo, ndagushimiye kuko uri Imana ishobora byose. Ijambo ryawe ni ry'ukuri, ni ryo kwizerwa, kandi riratubwira ko mushishagura Yesu Kristo ariho indwara zakiriye. None Mwami, ndatuye gukira ku bugingo bwa buri muntu wese ari ngaha. Reba ukuboko kwawe kuri mu ijuru k'ubushobozi kumanuke Mwami, gukize umuntu wese, kuko umubiri wacu wawugize ingoro ya Mpwemu yera. Ingwara nta kibanza ziwufisemo. Dukeneye amagara meza no gukomera ngo dukore umurimo wawe Mwami, tutari bagoyigoyi, tutari abanyentege nke. Nicyo gituma Mwami mvuze ngo ukize ingwara zose Mwami ziri muri bano bantu. Nimba ari ingwara zo mu mutwe, ingwara z'amaso, ingwara zo ku rukoba, ingwara z'amatwi, ingwara zo mu kanwa, ingwara zo mu maraso, ingwara z'imitsi, izifatira mu magufa, ingwara zo ku mubiri, ingwara Mwami zo mu nda, ingwara zose Mwami uko zitwa amazina, nizihunge ubwiza bwawe, nizihunge ukuboko kwawe, zive muri ino mibiri maze bidegembye. Mwami turakwinginze, turasengeye na bene data bajyanye mu bitaro bitandukanye bamaze igihe Mwami. Hari n'abaganga bamaze guhebuza, ariko wowe nturavuga ijambo rya nyuma ku bugingo bwabo. Turagusabye Mwami, ukuboko kwawe kubakoreko, kuko uri Imana ibera hose icyarimwe, ubagirire neza. Abariko baratwumva badukurikirana bari mu bihugu bya kure, ariko bafise ingwara, bafise imisonga, bafise ibivyimba, bafise ibyo bagwaye mu mibiri yabo, muri kano kanya ubushobozi bwawe bamanukire maze bakire, bumve kwidegembya, baguhimbaze, bashime izina ryawe. Urakoze kibirengeye kizima, turagushimiye. Wabanye natwe indwi yose, utuzigamira igihugu, utuzigamira indongozi, uhereye ku mukuru w'igihugu n'abamufasha bose Mwami, gushika ku rongo inzu 10. Warakoze kubazigama Mwami, waratuzigamiye imiryango, uraduha Mwami kubaho mu izina rya Yesu Kristo, utuzigamira ubugingo. Nuno munsi turacifuza guhora ku ngoma yuko Mwami tubana nawe, tugendana nawe, tuvugana nawe, utugwanirire mu izina rya Yesu Kristo, kandi uzoduhe kuduza ibendera ry'insinzi ku bansi bacu n'abaduhagurukiye bose,
bazokorwa n'isoni, ariko abakwizeye tuvyine, turirimbe, duhimbaze izina ryawe kuko watugiriye neza. Buranira mwami impahazwa, mwami uzoba ukoze. Vugira mwami adashobora kwivugira, uzoba ukoze nyaguhora ku ngoma. Icyubahiro n'inganji byose bikomeze kuba ibyawe mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu. Dusenze gutyo, turakwizigiye, turakwizeye, turakuvugirije impundu, turagukomeye amashi, turagushimiye. Oh haleluya, turakongeye n'ayandi, turakongeye n'ayandi, urakongeye n'ayandi, turakongeye n'ayandi. Izi mpundu ni izawe, aya mashi ni ayawe, icyubahiro n'inganji byose bikomeze kuba ibyawe aha no mu isi yose nk'uko biri mu ijuru. Urakoze, ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze gutyo twizeye, amen. Imana ibahezagire, mujane amahoro y'Imana. Abafise imanza mugire imanza nziza, abatashe mu ngo zaho naho amahoro y'Imana batanga imbere. Icyubahiro n'inganji byose bibi byayo, tuzoba dusubira mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ishimwe cyane. Reka naho muri ko muragenda, itangazo nuko mu ntango z'uyu mwaka mu kwezi kwa mbere cyangwa kwa kabiri, kino kibanza dusengeramwo bazaba batanguye kuhubaka universite, ariko turiko turaraba aho tugomba kubaka natwe ikibanza cyacu, kandi ndifuza yuko Imana yoduha ikibanza cyiza tutazosubira kwimukamo, tukazogumaho ibihe byose. Nivyo nagomba kubabwira. Mu kwezi kwa mbere cyangwa kwa kabiri baramaze kubitubwira, ariko muhumure, tuzoba twamaze kuronka ahandi heza hasumbaha tuzosengera. Imana ibahezagire cyane. Haleluya.